Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас дийцинчу хьадисехь, Муслимс далийна ду-кх иза: «يا أيها الناس, хӀай нах, إن الله طيب, АллахӀ цӀена ву шуна, لا يقبل إلا طيبا, цӀенниг бен къобалдеш вац шуна. وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين, АллахӀ Дала муъмин нахе, бусулба нахе омра дина-кх, иштта шен элчанашка омра даре терра. فقال تعالى, лекха сийлахь волчу АллахӀа боху: يا أيها الرسل, хӀай элчанаш, كلوا من الطيبات واعملوا صالحا, цӀеначух, хьанал динчух даа даалаш, хаза хила йолу, дика хила йолу Ӏамал елаш. وقال تعالى, иштта боху сийлахь волчу АллахӀа: يا أيها الذين آمنوا, хӀай ийман диллина нах, كلوا من طيبات ما رزقناكم, оха шайна делла долу рицкъанах хьанал дерг, цӀенниг даалаш, боху АллахӀ Дала. ثم ذكر الرجل, цул тӀаьхьа цхьа стаг хьахийра пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء, ченах вуьзна, тиш велла, шен ши куьг стигала хьала а дахийтина доӀа деш волу: يا رب، يا رب, хӀай везан Дела, хӀай везан Дела, я АллахӀ, бохуш доӀанаш деш ву иза. ومطعمه حرام, цо дууш дерг хьарам хилча, ومشربه حرام, цо молуш дерг хьарам хилча, وملبسه حرام, цо лелош долу духар хьарам хилча, وغذي بالحرام, ша хьарам хӀуманна тӀехь кхиа а хилча, فأنى يستجاب لذلك, цуьнан доӀанна жоп муха лу тӀаккха АллахӀ Дала, боху.